Ити уопсайынан федеральный полномочия ити ардаҕы ыҥыран баһаары умулларааһын сөп. Фубуэл сохрана бэйэтэ ити лесной кодекса быраабыла киирэн бэйэлэрин умуллараллар. Ити баһаар таҕыстаҕына умуруораллар. Умулларга хөмүлөт көтөр, онно туох былыт хэптээх температуралаах, иэннээх, кэтиттээх буоллаҕына ытыалыыр. Ол ытыалаан бу баһаардары умулларар буоллахтар. Оччо былырыын ити Айсен Сергеевич итэтэн ити Айсен Сергеевич былырыын буоллаҕына оннук буолбаккара именно эрдэтинэ эрдэтинэ баһаар буола илигинэ бу төрдүс бэһис класс пожарной опасности намтатар гына эрдэттэн көтөн ытыалаан тугу ардах түһэриэххэ наада диэн этэр буоллаа диэн. Ол ону Владимир Владимирович Путин ити өйөөн, билин эксперимент буолтар. Биһиэхэ, например, иккиһин билет билин көтөһүнчэ. Биир четко бу уже бар баһаардарга көтөр. Билиҥҥи турукканы бу Усмаяҕа, Алдаҥҥа көтөр. Былыт бар булла. Онно бу онно тэҥэ бу Хабаровскайга бар. Хабаровскайга улахан баһаардар бар. Онтон биһи хөмөлөппүт ити оперативный штаб иһигэр былаан ити Госкомитет жизнеобеспечения кинилэр дьаһайаллар ити хөмөлөтү. Ол заявка кинилэргэ киирэр Техасскай министерствоттан эбэтэр туох Минэкологияттан онно онно тэҥэ атын министерстволартан или нэһилиэнньэ улуустартан заявка киирдэҕинэ кинилэр ол эмиэ балаһыанньаны көрөннөр былыттары көрөннөр көтөннөр бу например Бүлүү бөлөх улуустарга баһаар уһук буллаа дии онно бу көтөннөр итиннэ намтатар гына үлэлииллэр. Отон бэйэҥ тохтиһанаатыҥ иһин хайыр балаһыанньаны быһаарар быһыылаах да. Куоран хаппыт сири кэлэн Да, быйыл быйыл биһи көрөрбүт курдук оттон кинилэр хоту өттүгэр ити көп өтөхтөрө эти мин инне били уу барбыт улуустарга вообще кинилэр бу ханна төрдүс бэһис класс баар иһигэр көппүт буоллахтарына биһи штабка күнэ көстөр буллахпыт. Онно улуустар этэллэр. Ардах түстэ гардык диэн маннык докладтылар. Онон пока билим били эксперимент бара турар. Ол эксперимент түмүгэ түкүһүн биирдэ биллэрэ болор.